Sampai pada makam Ompu Martisa. Kita lihat adat masyarakat. Ke mana ini, Pak? Bunganya? Ama, kebetulan baru selesai dibangun. Na dia do, na dia do. Di. Di mana? Di sini, Pak. Oh, sian Riki. Oh, Om Angin Sorollin, Angin Sorollin. Iya, iya. Bapak, Bapak. Oke. Jadi, songon i ma di hita saluhutna, pinompar ni ompunta, Sangala Datu na naung dison. Sonari nga sahat hita di hinambor ni ompunta, i ma Ompu Mardimpos, las ma rohanta, alai pasupasu Tuhan hita. Jadi, tung pe songon on sederhana parsahaton i son, ba, tontu hita parsahaton ma tu Debata. Ala lanjut do ulaonta, ate, Bang. Iya. Tusu ma rohanta da, tusu ma rohanta, asa singkat. Talompik be ma tanganta. Singkat ma, Bang. Asa martangiang hita. Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Ho do ale Tuhan na manomba hami. Ndang tarjumak hami sude na tingki di bagasan asi ni roham tu hami. Holan i do na hupasahat hami saut di son ale Tuhan. Di pangiring-iringmu sadari on sahat do di hinambor ni ompungnami son, Ompu Mardimpos. Tuhan, di bagasan hahipason do hami sahat di son. Lumobi ma dison angginami dohot keluarga di bagasan hahipason do dapot hami. I ma di balga ni rohanami. Tuhan, di na ro hami sonari ziarah tu kuburan ni ompungnami on. Asi roham Tuhan. Sahat di Ho ma daging dohot tulangnami, masumasu hami saluhutna. Di na marsangkap hami ale Tuhan, di na marsangkap laho